Metal Detecting in the Netherlands es un canal de YouTube cuyo nombre lo dice todo. Uno de sus vídeos, titulado "Encontré un cofre del tesoro con el detector de metales", acumula ya más de 13 millones de visualizaciones. En el clip de 6 minutos, el creador registra un hallazgo inesperado en una tranquila zona boscosa. Mientras caminaba solo por el bosque con su detector, dio con un lugar apartado y el aparato señaló algo bajo tierra de inmediato. Empezó a cavar, pero su pala chocó pronto contra una gran placa metálica. Looks like some sort of play or something. Look at that. Sin rendirse, despejó la tierra y las hojas caídas para dejar al descubierto los bordes de la placa, y finalmente la levantó. Para su sorpresa, debajo había un pequeño espacio cuidadosamente excavado que contenía un cofre de tamaño mediano. Whoa. Whoa, what the hell? Oh my god. That looks like a treasure chest to me. Oh my god. What is that? Let's take it out of the hole. It's very heavy. Look at that. What could that be? Oh, there's some writing over there. And there's some heavy locks on there too. En el interior, pegada en la base, había una larga nota explicando el propósito del cofre. Resultó ser parte de un juego mundial de búsqueda del tesoro basado en coordenadas GPS. Las reglas eran sencillas: encontrar el contenedor, compartirlo con otros, tomar algo de su interior y dejar algo a cambio. Una especie de sistema de coge uno, deja uno. La nota también animaba al hallador a unirse a la comunidad y mantener vivo el juego. Así que no se hizo rico con oro ni con artefactos antiguos, pero sí descubrió algo fascinante, un juego que la mayoría de la gente ni siquiera sabe que existe.